Margombong ma angka tondi nami tu hamu saluhutna, tarlumobi ma angka pahompu i ate. Alani i, hamu ma na uli denggan i, tangkas ma tu hamu ma. So tapungkol. Ala dilehon do di hita hahipason di bagasan sadari on. Ai do tutu di hamu hulahula nami. Nunga dipatorang hita nangkiningan, nunga disingkop. Alai ito, sarihon ma angka na hutolu na hutolu nai. Mauliate ma lae di inang songon inang angka laengku, angka inangku saluhutna na pasahat angka na uli, angka na denggan jala nunga digabehon ibotomu. Jadi ala marrombongan do hami naeng sigur. Angka paribanku, angka amangudangku, angka nande-nande ma ate. Ai on urusanmu do lae. Pos ma roham amangboru, sude na olo hamu angka gelleng, geruk do marudos. Ari jala ora. Iya. Na parjolo sahali, mauliate ma di Tuhanta. Apalagi ma di simatua nami saluhutna. Nang songon i do di angka nantulang dohot angka inang baoa ate. Nang songon i saluhutna di hamu angka na marhahamaranggi. Nunga mansai las roha nami saluhutna di angka raja ni parborumuna. I do dope hami tu hamu hulahula nami. Sibahen hape adong angka na lae di parbagian on, pasti dang angka hamu hulahula nami do hape tu hami parjolo borumuna. On partosi ma angka damang. Sai ganjang ma umurmuna, asa adong paihutihutonna nami, asa adong mamodamodai hami angka parborumuna on. Alani i sai dilehon ma di hamu angka hasehaton, dilehon angka las ni roha, nang songon i di hami angka raja parborumuna. Nami ma tong songon na didok situatua, juma ni sampulu pitu ma inna tu juma ni sampulu ualu. Pasupasu na dipasahat tu saluhutna raja ni hulahula, ampuon nami ma tong martonga ni jabu. Songon i ma songon hata pangampuon sian hami borumu, gabe ma jala horas. Asa pasahat hamu ma tarilo songon saput ni ibeberemuna on, ibebere satingki on. Songon i ma pasahat hami tu hamu hulahula nami, Simanang dohot Hutauruk. Amangboru, aha ma sibahenon nami, manjawab pangidoan nami. Hulahula nami, Sipardohot dohot Simamupus, Hutauruk, na saur matua on. Alani i raja nami, ala nunga borhat imana manopot Tuhanna, mangido ma hami asa pasahat hamu ma raja nami taringot songon ulos saput ni ibeberemuna on. Gabe ma jala horas. Santabi godang ma di luluan na marhamuan roha. Tarlumobi ma di hamu saluhut angka amangboru nami. Tarlumobi ma di hamu khususna 40 na siapulu na partogi nami. Saudari nunga ma manang mambahen ulos saput ma hami. Didok hata i, na hata i do Debata, Debata do hata i, tarsabur ma hata i, maringan ma di tongatonga ni saluhut halak. Alani i do umbahen na sai tarjou hami sopat sada mamborangi arimuna. Na ompunta parjolo do, ompunta partongkothon Salabundi. Pinungka ni parjolo, di padenggan-denggan hita parniasa, ujungna pangke parsidabul do nian. Alai songon i ma ro tingki dope. Antiap malam tu joloan on masih ada tu pahompu on. Boi ma ihuthon angka na parsongon on. Jadi nangkin nunga isomboli hamu angka amangboru na burju, na boru, na jago, bahenon nami ma ulos saput ni bere na burju on. Pinomparna torang songon na bahen ni saput on. Nunga manaksar hamu songon patandohan. Sai marsitungkol-tungkolan ma hamu songon suhat ni robean. Marsitumpah-tumpahan songon gombu-gombu. Ia i ma saleleng berengku na burju on. Boi do hamu sude dipimpin. Boi do sude sahat tu balian na tolu tu padomu imana. Tarsongon ahu ompungmu sonari. Kehilangan tongkat tu parmata ni bapakmu on. Ndang boi be tuk na i bagasan rohangki ala nunga tung marujung berengku na burju on. Ndang boi huhut tuson. Panorangion ni angka ina torop na nian. Alai manang na dia ma terbuka berengkonku ahu. Ndang na mandaga tu rohamu nang pe gogo sorana. Songon i do talenta dibahen Tuhanta. Sanga do hudok, ala guru gembala ho berengku. Ahu pe gembala do, ale kepala rumah tangga. Kan SD nami. Guru kepala SD do kan. Jadi ulang songon. Sai mansai marpinggan hata alani talentana na mandok hata on. Mulai hanon, ro i mamaradat. Asa lalu selamat. Na didok ni rohana i ndang tolap be didok tu ahu. Martangiang do ahu nian tu Debata, holan mandok tolap be boto ho. Tahan ma ho leleng mangolu. Sian i boi dope sada satonga-tonga nai perasaanku. Huhabaenon, alai tong do ndang boi didok tolap. Lan di tahi jolma Debata do na marpasahathon. Anggo hita nian sai naeng dope leleng mangolu, baen ma beda ni umur ni mana ho ahu 4 taon dope, manang 5 taon. Ai magodang di lumban dolok do. Ndang manang na ahu i tongon do angkina, jala hubaen do manang angkina. I ma ianggo na jolo. Anggo i tong do boru Malango, ndang boru Maliburu. Alani sitaonon do di hita lagu masukta. Alai on ma nuaeng sada mulai sian ompung sampe baoa, nunga manarsak hamu. Alai on ma singotonmu. So tung marsidungdung hamu di pudi ni berengkon. So tung adong hatamuna na hurang, ingot hamu podana i. Manat mardongan tubu, somba elek margelleng, somba marhulahula. Hot dalihan na tolu. Nangkin pe hurang sorana gogo anggo ari satu-satu na gellenghu, ndang adong mangalo paradaton. Di segala bidang tampil do di paradaton. Jadi songon i ma hatangku angka hamu sude, pinompar ni berengkon. Alai sian na saotik nai dohononku, omakmon nunga matua. Midan nang roha miantakan talaho midan. Hot nami do gurungkon. Ndang sanga be mangkatai hami. Dison ma parjumpangta sude. Jadi on pe angka amangboru, baen nami ulos saput. Songon dia ma parpeakna, saputhonon nami do tu bagas. Songon i ma jo hata tu amangboru. Mauliate ma di hata ni raja i. Masa boha pe alai hata i, hami taringot songon ulos saput. Molo hami anggo raja nami langsung ma disaput raja i, na pinungkus tondina i. Dibuka ma jo ulos on. Anggiat ma manaput na uli, manaput na denggan. Jadi di ho pe berengku. Godang i berengku. Ulos na pe on di kolam on. Songon i pe on. Kapal. Tipis. Pos do roha nami. Hami sude marsiamun. Songon i pe on pe on hami ulos saput on, manaput na uli ma on. Sai ro ma parsaulian. Ro ma parsaulian, sai ma angka na lungun. Sai ro ma angka ulaon. Songon i ma. Amang pargonsi. Ito buta-buta nyono ni erkan. Ayo san. Asa amang. Bakamu ison aha, ison. Kurang ison. Ison ni jatuh, ison ni, ison ni. Pakai lagi ison ni. Sini malo. Parsarune na gogo. Ndang dope olo, bunga tong petaru boto. Olohon ma i gogongmi. Asa ibaen hami ulos saput na uli on. Alai andorang so ibaen hami, ampeon hami. Manortor ma jolo hami amang pargonsi na malo. Baen ma amang. Baen ma sipas ni. Baik-baik ho amang. Alu-aluhon ma jolo tu Debata. Amang marhua songon denggan ni tuak. Baen jo amang alu-aluhon. Anna jolo do sada amangboru sampe tu bapa ni berengkon. Anggiat ma torop ma na torop, ma torop ma na so piga. Sae ma angka na sae, sai ro ma angka parsaulian. Aluhon amang asa laho torop sude pinompar ni tondi nami on. Ima tutu. ma ibadanami, horas ma sude angka pinompar ni tondinami. Baen amang asa peop hami. Songon saput ni beremuna on, anggiat ma tong martinangi Amanta Debata, asa na gabe manapuk na uli, manapuk na denggan ma on di tinading ni na pinutusmuna on, tarlumobi hami saluhutna angka raja ni parboruonmu. Asa dapot ma ruas tua-tua raja nami, naung 17 ma inna i, uju ma i 18. Hata angka na uli, hata na denggan, taringot na pinasahat ni hula-hula i. Hot ma i hompan nami, arirang ni toringan nami, boru nami ma i tonga ni jabu. Raja nami, boha? Antong boha? Harus ni Kepala siajaran, na suo roha. Didok na tua-tua, molo manapul ma hami. Olo ma. Alai sidohononku, adong do tona ni berengkon. Ia adong do na roha au, joma lobu-lobu, dua galu na so ro, juma-juma. Olo ma, olo. Didok imana, sude pahompu pegawai do, kansai do. Molo i huta i tulang, suruonmu ma, pantoho patari sabulan. Olo, olo. Jadi asa marroha angka pahompu on, na marsugut, marsugut, berak songon ai. Olo, olo. Jadi, jau lohor, borang pala umpamino. Molo tung ledek, kope i, lohor, bari roba. Alai, kaka dia, itu behor borai. Jadi bari roba ma i, on do horbo i ompung, inna laho borhat. Udah anu, masa do horbo. Jadi masa do horbo, 12 juta, kan, pala waktu. Sobotomu, ulang kalau nasi lupo. Masyarakat dari Olo, Bung. Beres, ya, Bung. Kalau Bung, bilang, pasu-pasu, waktu bisa senang jadi, kan? Olo. Dan pas kedua si dulu magabe on, no, dari 12. Jadi, songon i pangidoan nami, amangboru. Gabe jala horas, raja i Simalango, dohot di hula-hula nami, sagala, asa tu kaula. Taringot songon pandohan ni raja i, edak di raja nami, taringot di pangidoan ni raja i, molo manapul tutu ma hami. Alai pos ma roha ni raja i, di hamu saluhut hula-hula nami. Molo dung singkop marsogot tapataru na binoto sitio-tiomuna on tu barian na parsiajar i. Di angka tona ni ibeberemuna on, na tong i pasahaton nami raja nami. Patangkokon nami do hami martonga ni jabu. Songon i ma sahat ni hata i raja i. Ula songon i raja nami. Mauliate ma angka amangboru. Ateon ma umana, bosumana umana. Ala hamu ma pangolian ni helamuna on. Pasahat ma tu ahu partingkian raja nami. Ari songon tutup batang ni helamu. Ro ma hami lae mewakili bapak dohot omak dainang pasahathon ulos tutup batang tu laengku. Na huantusi aha pe panggoaran ni ulos on, sarana lumobi di ahu, tangiang do on maknana tu Tuhanta. Lumobi ma marhite-hite ulaon on tu angka pinomparmu, lumobi ma tu berengku mula dui, opat baoa, opat boru, dohot pasangan na masing-masing. Sude ma dohot pahompumi. Sai diramoti Tuhan ma i tu angka na mangihut. Manang di dia pe angka berengkon saluhutna mangaranto di desa na ura, nangkin laengku. Sai mambuat balik.